Kardom korte ingcher kadokave kachinghon Karbi Anglong arat aphan sitame neli ahin pen nangtum aphan ning kangsam kardom pajirlo, kardom. Korte pini mate nungve nangtum aphan so alam pachiniji do, lake thihek apor pen nangtum aphan pachinidunpo. Athe ke lahenlo, non nangkeleji penap penapdik MP kilik election, Lok Sabha election ahut komat aphan kipi pensi isi Karbi Anglong aphan kathe-ang atro kevan poma, isi Karbi Anglong aphan akimi poma. Lasi neli isi mathadam ke itum kechengsi ke BJP aphan itum vote abang pipe tani. Athe pulo pute neli nangli sitame ba neli BJP aphan pipo si akehingno kelonglo pute BJP aphan Horen Sing Bey aphan neli akehingno kelong kali. Lapen akehai sir Tuliram Ronghang aphan neli akehingno kelong kali. A government aphansi neli akehingno kelong. Lasi ili Karbi hijan aphan neli akehingno kelong kali. Horen Sing Bey alangli MP chemanji aphan alangli BJP ahin pen thurdunlo. Lasi alangliphan le neli ning koi kali, alanglitum asorkar BJP aphansi ning koi. Horen Sing Bey aphan le neli ning kipung kali, neli ning ke-oi kali. Akhai Tuliram Ronghang aphan le neli ning kipung kali, ning ke-oi kali. Lasi do-an Karbi solangdo, do-an atum sitame nanglitum jongsi Karbi mo non phita do nangji, Karbi pu itum chipulongver nangji lapen Sixth Schedule ahin sitame methang ajakong chelongponji lapen keche aso aphan voter list pen kangthanponji, patta, longle patta kangthanponji an sitame lahai nangji pulo tangte kachinghon pen ahokpet abangphu, ahokpet asongjapo aphan rira mathara vote pinon. Athe itum vote kipi nangvekji itum Karbi do-an, Karbi solangdo itum do-an vote kipi nangvekji lake APHLC atum aphan henlo itum vote kipi nangvekji. Akehai JI Kathar henlo Karbi Anglong aphan, Karbi arat aphan, Karbi akhei aphan keraiji kekomji asongjapo lo. Lasi kadokave akorte ingjir do-an Karbi solangdo an sitame la neli labangso alam arjan kelang atum an aphan sitame neli nanglitum aphan ning aklong pen kachiningri padolo. Non kevangji pini penap angbong nanglitum matha pametha, nanglitum isi Karbi aphan mathatha, Karbi aphan chemathatha, Karbi ta mo non phi do nangji, mo non phi plang nangji, non aphan chot kali. Lapen isi alam BJP aphan kopisi akehingno pu neli kemathadamlo, athe CAB do, athe ladak kopilo pulo tangte ladak CAB angbong ke Karbi atum ke asontin ta kevirdunpo. Chipudambe nang pulo tangte BJP atum ke isi mathadamlo pulo tangte Christian aphan elangseletpik, Christian Muslim aphan elangseletpik. Lasi lasonlo pulo tangte ili ke Karbi, BJP jongsi kehailo pulo tangte ili Karbi ke virdundetpo. Lasi kachinghon korte ingjir do-an sitame nanglitum sonsuri mathatha. Nangli vote pipe aphrang nangli sonsuri mathatha, komat aphan kipisi mejima. Sitame neli ahin pen ke neliphan akimi ke lahenlo, JI Kathar aphansi vote pivek nangpo, ongdung a vote kipi pen JI Kathar aphan pahai nangpo, APHLC atum aphan pahaivek nangpo. Anlo tangte Karbi atum sitame isi kathe-ang angthek theklongponpo. Lasi korte ingjir atum, nanglitum ajirpi ajirpo atum aphan an sitame labangso alam chethan pachini-iktha. Athe neli ahin pen sitame, neli ahin lahai ne political alam ne ningje ingtungte, bonsitame isi Karbi, neli ta inut Karbi, la ta neli ta inut Karbi avi, laso ajoine si nanglitum aphan sitame nangthan-ikdetlo. Lapen isi alam, komatsi ilitum avote nangkenamji kabor-i ma, laphan ke kaike arni ta piri, pidetri non, athe kopi pulo pute itum aphan nangkenamdet, iphan nangkenamdet ke koson akimi lama, akehingno lama. Ahok lo, non lang itum Karbi atum ke lulomdet, keduk kelak si ong na. Tangka pulote kadu madu sitame nangne puke pupelo, lasi tangka lo tangte madu sitame en. Lasi korte ingjir atum, nangli pini nangmethang aphan 1000 pen, 1000 pen, 2000 pen nangli chi-order tong, nangli ale kedoji ma? Mane nangli vote chi-okje ra, nangli Karbi Hemprek kevan longji aphan nangli cherapdunte, kolobangsi kemeji? Athe akehai JI Kathar aphan jongsi itum vote pilo pulo tangte, alangli jongsi itum ongdung avote pilo, ongvon adot pi, avote pi pen pahai unlo pulo tangte, itum matha damji, Sixth Schedule ajakong sitame itum methang chelongpo, inglong aso methang chelongpo. Lasi longle apatta an sitame kache aso atum aphan ingthan longpo, voter list along pen ta itum ingthan longpo. Anke itum aphan isi akeme isi kethe-ang kolosi nangji ma, nangli 1000, 2000 tong nangji ma, nangli kadokave pirthe, kadokave Karbi Anglong kedo rengme, rengni rengdok kedo longji aphansi nangning kehang ma. Lasi korte ingjir atum neli lam ningjeredetlo, athe neli lam kaningjeredetji ta thekthe sitame nangtum aphan ning phophe-ong ajoine si nangchethondetlo. Vote jokvek nangji lake APHLC aphan support vek nangji, akehai J I Kathar aphansi itum vote pi pen pahaivek nangji. Athe pulo pute non het jong nelitum arong ta arjulong Congress atum dode tangsi vote kever amei arong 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 kedam. Lasonsi arjulong si tangka abang kosonson ne pitikang ne pitikang kini ta koson ajo kedam bonek de lason non nangkelepo penap penap dinglo election ke. Han nelitum rong bethe betha tame Congress party atum vote kerek amei along dodam-o pu neli bahin sitame lasi ajat pusitame methang avote methang aphan chiyorjedet ra. Ahokpet matha ra isi, Karbi aning matha ra isi, Karbi a-ok avi aphan matha ra isi, Karbi longri aphan matha ra. Akehai J I Kathar aphan vote pi pen pahaivek lonang, pahai lonang, anlo tangte Karbi Anglong hemprek longji longvekpo. Kardom. Bye bye. Neli lamthe jongsi nangtum aphan kopine akechokche dokok nangte neliphan nangdiya iktha. Athe neli majok aphan ta nangtum aphan nangkepinrem kali, nangputot kali, ajat kali. Athe pulo pute ili Karbi methang chinghon siroi nangji, Karbi methang, Karbi si mandun nangji, Karbi plangdun nangji, Karbi arnisi monit mo arnisi ke itum ta methang ahemprek do nangji pu aphansi neli labangso alam kaningje so. Laso neli kaprek kaprek alam chinidunde bonsitame neli ning phophe an alam nanglitum aphan nangchepaklang longpo, ansose nanglitum along arnam hirjume padun nang lapen akehai Samson, sorry, akehai J I Kathar aphan neli ning kangsam pen alangliphan ta kardom parjolo, alangli sitame haidet pulo tangte Karbi Anglong aphan ansose akeme, ansose atur keme kevanji aphansi ning chethelo lapen J I Kathar si haiponpo pusi nening ta chethelo lapen kadokave Karbi Anglong arat atum sitame J I Kathar aphansi vote pihurpo pusi nening chethelo. Kardom. Do ime thai ime lapen akehai J I Kathar haivekpo. Salute. Bye bye.